Very good morning and welcome to the show. Kusile Breakfast Show, siyanivusela namhla ekuseni, sisama ukuthi nivuka kahle. Thank you for joining us. Sevele shayela insimbi yesithupha lomhla ekuseni. Lokushona kucala kwehlelo letfu lomuhla lenivuselako ngulungelele emakagula. It is the 23rd of November 2023. Sele kancane nje ukuthi siwuphethe umnyaka lo sethu, singena eminyakeni lomusha. Sivuka nje nema temperatures solo asetulu lomuhla nje. The highest temperature lapha eMbabane ngu 33. Bavetile ke nabo besimo setulu ukuthi vele for the next week, lelivikileki nalesevikini lelitako, vele ama temperatures atawuba ngilasetulu. Mnguni, how are you this morning? Awu, kushisa kuphela, mfowethu. Kushisa kuphela, Kude Mnguni. Lokwendlula lokho, kodwa nje sibonga umdala ekuthenini sikhonile kuvuka nalomuhla. Kusibusiso ke lokho, mfombeni, ikakhulu njengoba siyabona kulamalanga ukuthi kwentakalani. Usakhulumisa nje itolo, ngiyakhumbula ungihlebela ukuthi ubuke kukhulumisa indzaba te-gender based violence. Sibona abantu abaningi bashiye emhlabeni. Seloku nje thina sithi sibonga uNkulunkulu ukuze sipha lithuba ekuthenini sikhone ukuchubeka siphile. Lungelelo sathi indzaba indzaba yekushisa lomuhla, sidabe sikhuluma nebe-Taiwan Medical Mission ehlangothini lwaka-neurology, kakhulu babuke ama-neurologic conditions lafaka ekhatsi stroke nabo-epilepsy. Siyathi-ke ukuthi kubo-stroke kunabo-heat stroke. Ngiyadibuta-ke lokho ukuthi nalishisa so nje kulamalanga, ngabe kude yini bantfu labatikhandza sebatfola bona labo heat stroke, Lungelelo? Kodwa nje indzaba lesitayikhulumisa kabanti na Dr Liu from Taiwan Medical Mission ekuthenini bantfu kufuna ukuthi batinake kanjani, particularly during this season as well as generally, because they attend to lokugula loku mihla yonke kuwo onke ema-seasons. Siphindze ke sikhulumisane na pharmacist Miss Mary Yi Chielin from Taiwan Medical Mission, kukhulumisa nje tona temaphilisi ekuthenini basasita livela kangwane kulihlangabeta. Lungelele, we've seen the drug and procurement issue lapha kangwane, kube ne-shortage yama-drugs lapha eveni, lokube ngumkhuhlane lolinyeva kakhulu eziveni samaswati ekuthenini abasakhoni kutfola lusito lwetempilo. Kodwa tinini telive, tinini tengwenyama be-Taiwan Medical Mission kukhona-ke labaphonsa litshe esivivaneni ngako kuhlangabeta sive semaswati. Lokhu ngichaza kakhulu-ke ukuthi bayale emaphandleni, bawusita khona sive lesingakhoni kufinyelela khona empucukweni emadolobheni. Sitayikhulumisa kabanti nyalo nje nakugabanca insimbi yesithupha. Kanti-ke nga-7:30 lomhla ekuseni sitawubuka tona tindzaba te-gender based violence. Ngekusho nje kwembiko wenhlangano i-UNFPA yemnyaka wa-2020 yayo i-gender based violence emaveni langu-7 in East and Southern Africa, about 20% people aged 15 to 24 years reported that they had experienced i-sexual violence. Lo mbiko-ke uchubeka uyaveta nokuthi bomake kanye nemantfombatana lakhubatekile are estimated to be up to 10 times more likely to experience i-sexual violence. Akhona-ke ama-interventions lasolo entiwa nguhulumende kuzama nje kunciphisa yona i-GBV lapha eveni, njengekwakhiwa komthetho i-SODV Act kanye nekuchuba nje imikhankaso yekwandzisa lwati kanye nekubambisana netinhlangano letifaka ekhatsi boswaka. Emaphoyisa-ke nanawo yinkhulu indzima layidlalako, njengoba nawo andzisa lwati ngekuchuba nje imikhankaso emadolobheni akuleli. Sibabonile emavikini lambalwa balapha e-bus rank kaManzini, bachuba nomkhankaso wekwandzisa lwati nge-GBV. We'll be joined by Sergeant Gcina Dlamini from the Domestic Violence Unit khona emaphoyiseni, kusiniketa nje isithombe sokuthi bangemaphoyisa nzima yini labayidlalako kuzama kunciphisa leti nombolo, nokuthi ingabe vele mhlambe labo labenta lokucala bekuhlukubeta labanye bayabatfola yini vele, tigwebo tabo titsini. Sizobe sinayo namhla ekuseni at 7:30. Ya, ngumdumbadumbane impela, inkinga lenkulu leyo. Inkulu Lungelele. kakhulu, kakhulu, Ya, solo Sisi. nje siyayikhulumisa, kodwa kuyangithokodisa kubona betemthetho bayisukumela etulu ngale ndlela kulwa nayo nje tinhlangothi tonke, ngoba kungathi vele seyibita lokho. Bonke siyasibuke emaphephandzaba elive, tihloko letihamba embili lomhla ekuseni. Asicale sibuke i-Times of Eswatini, sibuka tihloko letihamba embili lomhla. Kanti leto letihamba embili, United Nations celebrates 78th anniversary. Umsebenzi-ke lona bowubanjelwe esifundzeni sakaManzini. Kuletinye letihamba embili, mad rush as Prime Minister wants Sibaya submissions today. Ministers have been assigned to compile submissions individually to understand their ministries, and senior officials. A runaround after instruction issued on Tuesday advised not to cut corners. Kuletinye tihamba embili, no doctors at OPD and patients have returned back. Kulenye ilihamba embili, PTC senior manager has been suspended and Deputy Prime Minister says yekelani lokusishisela enkosini. Ya, kutemidlalo ku Times of Eswatini lomuhla lebuhlungu nje, let's, it's no laughing matter as there's no goal for Sihlangu emnyakeni wa-2023. Can you believe it? No goal for Sihlangu emnyakeni wa-2023. They even quoted some of the games ladlalwe Sihlangu, ema-game lesingasho ukuthi bekuma-game lamakhulu langasifaka kuma-tournaments lamakhulu-ke kukhompyutha emhlabeni wonke. Lekhona livela kangwane alikafaki ngisho linye eligoli, selokhu nje sithola umzaca. Hawu, sive sakangwane solo nje siyakhala kusihlangu. Sibonile nayitolo tindzaba tigijima kungileto. Kwenzeke kulenye, Pirates suspend convicted Lodge pending internal process. Kulenye ke ithi Wanderers is back at training. Mbabane stressed Manzini Wanderers have resumed training after a temporary halt. On the international front, Martinez attacks, manhandles cop and slap baton away. Nasibuka eSwatini Observer, letihamba embili kunesithombe sema-contestants Miss Cultural Heritage Long 22 and they have been unveiled. Kulenye ihamba embili, stock theft, eight shoot kill suspect alleged to have been shot, brutally assaulted in front of his mother. Kulenye lehamba embili, nurses selling drugs illegally, leso sitholakala ku page 2. Kanti ke Minister of ICT Savannah nakanye Nacogoma have finally been sworn in. Kutemidlalo Eswatini Observer this morning, fans react to Sihlangu woes, Dominic must step down. Kusho ke tihlwele tesihlangu semnikati lasetitfukutsele kakhulu. Nathi-ke na Dominic Kunene uthi, "I will not succumb to pressure from fans." It's an interesting one. Kulenye ke, Wanderers return to training ahead of Sundowns game. Leto ke letigijima embili ke Observer kutemidlalo. All right, Nasibu Eswatini Daily News this Thursday morning. Siswati under threat of extinction as it's demonized at preschools. Kulenye lehamba embili, Eco 6 finds a new home in Eswatini. Kanti ke lenye, can ICT Ministry stimulate development and economic growth in Eswatini? Find out on page 4. The leading sports headlines, Eswatini Daily News this Thursday morning. Dominic must step down according to Sihlangu fans after two losses in the opening matches of the 2026 World Cup qualifiers against countries Libya and Cape Verde. The Eswatini Football Supporters Committee, EFCA, has joined growing calls for coach Dominic Kunene and his technical bench to step down. Another one, Kapuza pays 3,000 bail for damage to property. Kanti ke yekugcina, huge incentives for Libya in World Cup qualifiers. Right, that's it for your headlines. It's eight minutes after six. Let's take a break. Sibuya netindzaba teSwati. Umsakato wetitfombe iEswatini TV utibophelele kuhlonipha nekulandzela umgomo wetekusakata loweluswe libandla letekuchumana eveni. Ngephansi kwalo mgomo sitimisele kusakata tindzaba letenteka ngaleso sikhatsi, tindzaba letite emagama lacosheme, letitsembekile, letitsintsa tonkhe tinhlangotsi naletisebaleni. Kusukela kutepolitiki, tetemphilo, tekulima, tetinkantolo netemhlaba wonke jikelele, siniletsela tindzaba njengoba tinjalo ngaleso sikhatsi letenteka ngaso. Kanti kulo msakato siphindze sikulethele lonke luhlobo lwetemidlalo, kusuka emidlalweni welibhola letinyawo kuya emidlalweni ledlalelwa ematafuleni kanye naleto letichamuka ngaphandle kwakuleli. Leti tindzaba lowutiletselwa ngumsakato wetitfombe iEswatini TV. Asiphindze sinemukele nati tindzaba. Silo semhlaba sesibonge inhlangano yakamhlabuhlangene ngekutibophelela kutsi itawuchubeka nekwesekela live etinhlelweni talo tekulwa nebusweti nekungatfolakali kwemisebenti kubantfu labasha. Silo siphefumule emcimbini wekugubha iminyaka lengemashumi 78 kusukela kwasungulwa inhlangano yakamhlabuhlangene. Kulo mcimbi lobobanjelwe esikoleni lesiphakeme saseMhubhe, Silo besimelelwe ngumntfwanenkhosi Simelane. Lo mcimbi ube sibuko selichaza lelidlalwe ngulenhlangano yakamhlabuhlangene kwesekela live etinhlelweni talo tentfutfuko nekulibambisa kute lifeze imigomo yalenhlangano yentfutfuko lekhosile. Njengoba selidvumela emasumpeni, sekusele iminyaka lesikhombisa kuphela kutsi kufike umnyaka wa-2030, lekubhekeke kutsi ngaleso sikhatsi emave abe sekayifezile lemigomo lecuketse intfutfuko yesive. Emave, kufaka ekhatsi live leSwatini, enta konkhe langakwenta kufeza lemigomo. Egumeni lelikhulu lakamhlabuhlangene edolobheni eNew York ngenyanga yeNyoni, Silo semhlaba sakhomba kutibophelela kwaso kutsi live ligabdzele liyifeze lemigomo ngekutsi sibalelwe kubaholi labambalwa labethula luhlaka lwekufukula emave kute ayifeze kalula lemigomo. Silo semhlaba lesiphefumule ngaye umntfwanenkhosi siphakamise kutsi kule minyaka lesikhombisa lesele live likhulise kubambisana kwalo namhlabuhlangene. Silo sibonge inhlangano yakamhlaba ngekutibophelela kutsi itawulesekela noma-ke itawesekela umgomo welive wekulwa nebusweti, lokusiphakamiso lesentiwe sive esibayeni. We are pleased that the United Nations has been consistent in supporting our development efforts and working with us in uplifting the standard of living of all Emaswati. We acknowledge the support of the United Nations in responding to our call for eradication of poverty. This is clearly a priority issue, as it was well articulated during the Sibaya, where many Emaswati passionately expressed their concerns on these matters that inform the attainment of sustainable development goals. The Sibaya being our national policy and dialogue platform makes these issues matters of high importance and urgency on the agenda of our government. Lesekela landvunankhulu Thulisile Dladla litsi hulumende wesile utawusebenta ngekutikhandla kufeza tiphakamiso tesive esibayeni. Ingwenyama singemaswati siyayihlonipha. Ifuna kwekuthi ikhathatekile kakhulu ngesive sayo, lokho lokwakhulunywa esibayeni kuyenta ingalali. Yathi ke icela kwekuthi emaswati ajabule, itokhona nayo ukujabula. Uma sasingasendi kahle, nangu MP wenu la, naye ithi tingwenyama bo MP abagijime kanye nathi sibone kwekuthi tonke letidzingeko tenu lentikhulumele esibayeni tiyafezeka. Sitawuzama ngawo onke emandla ekuthi tonke letidzingeko tifezeke. Lobuke kusebenta kwetinhlelo tenhlangano yakamhlabuhlangene kuleli, George Wachira, ukubonga isilo semhlaba ngekuthi sibalelwe kubaholi labasiphohlongo kuphela evekatini le-Afrika labetfule luhlaka lolucuketse lokungasita emave kuti ayifeze kangcono imigomo yakamhlaba yentuthuko lekhonsile, lokuluhlaka lolutawudzinga imali lengu-30 billion emalangeni kutsi lufezeke. We are proud of the partnership with His Majesty's government that helps us to contribute to better lives for children, women, communities, our young people, and care for our environment. We applaud His Majesty King Mswati III for Eswatini's very, very strong showing at the General Assembly in New York in September. I have had occasion to recount in other media that in terms of submitting the SDG Acceleration Plan, Eswatini was only one of only 8 countries in Africa that did so, and 32, one of on 32 around the world. So Eswatini is in good books. What we need to do now is, with this acceleration plan, is to translate it into action. Kulomcimbi tikhulumi tibonge silo semhlaba ngekubekela sive liphini landvunankhulu lelingumake. Tiphindze tatsi tinesibindzi ngebuholi beliphini landvunankhulu Thulisile Dladla lelichazwe njengamake lonemagonso lamakhulu nebuholi lobubuka kadze. Bika kwetindzabeni ngisandile Makhanya engculwini. Imvuna yelitiko letemabhizinisi nekuthengiselana Mancoba Khumalo seyetfule bahlanyeli timali labatawatiwa ngele-Economic Community of the African Diaspora lenenshisekelo yekuhlanyela timali tekutfutfukisa umnotfo kuleli. Imvuna itsi lelibandla likhetse eSwatini kutsi litinte khona emkhankasweni walo wekutfutfukisa emave ase-Afrika. Imvuna bekhulumana yetfule labahlanyeli timali emahhovisini elibandla lelikhanga abahlanyeli timali. Solo liyachubeka nekukhula linani letinkampani tangephandle letihlanyela timali lapha eSwatini. Indvuna yelitiko letekuthengiselana Manqoba Khumalo itsi lelibandla le-Eco6 libandla lelibuke kuhlanyela timali etindzabeni letiphatselene nemasiko. Ekukhulumeni kwabo-ke nalabadzala eveni babe seke babona ukuthi ngoba live lakaNgwane kusengilona cishe live lapho khona imihambo namasiko ebukhosi asesezithile futhi asesengiwo fana nangalesikhathi bathathwa bokhokhomkhulu babo base-ke babona ukuthi kungaba yintfo lenhle kwekuthi lo msebenzi lomkhulu kangaka e-Afrika bawucale eveni lakaNgwane. Chief Timothy McPherson waleli bandla le-Eco6 uthi-ke babuke ukuthi bahlanyele cishe enhlangothini letahlukene temnotfo. We've looked at obviously what this kingdom has that we don't have in the diaspora, which is transformative parks, resources within those parks. And we look at what does that look like in the 21st century, not in the most traditional sense of that statement, but how do we modernize all of those dynamics so that the culture and the tradition and the majestic glory of Eswatini in all of its industries is transformed into a 21st century paradigm. Umhlonishwa McPherson udvumise baholi beleswatini ngekugcina imihambo nemasiko. Etindzabeni kubika Sondomlangeni naThemba Shabangu eMbabane. Imvuna yelitiko letemabhizinisi Mancoba Khumalo itsi litiko letemabhizinisi liyalwemukela luhlelo lokuthi bosomabhizinisi bakuleli sebatawukhona kutsengisa imikhicito lengetulu kwema-40 eveni leTaiwan ngaphandle kwetincabekelwano. Imvuna itsi bosomabhizinisi bakuleli batawutsengisa le mikhicito ngetindleko letincane. Beyikhuluma ngemuva kokuthi iphalamende yaseveni leTaiwan ichibele umthetho wekuthengiselana neleSwatini. Le-Taiwan selivule litfuba lelihle lokuthi bosomabhizinisi labamaswati bakhone kuthengisela le-Taiwan imikhicito leyahlukene ngaphandle kwetincabekelwano. Loku kwenteka ngaphasi kwelihlelo lwalamave lamabili lokusebenzisana kutemnotfo Economic Cooperation Agreement. Indvuna yetemabhizinisi Manqoba Khumalo itsi leSwatini liyalijabulela lolu hlelo. Sijabulile kakhulu uma siva ukuthi live lase-Taiwan liphindze la expanda noma lenweba lemikhicito lesingathi ngesilungu ngama tariff lines bosomabhizinisi bakaNgwane labangawuthumela bawuthumele eTaiwan bangabhadali umthelo kwente ukuthi kushiphe lokuthengisa eTaiwan kuthengise bosomabhizinisi bemaSwati. Lokho ke siyakujabulela ngoba kusho ukuthi le ECA lebitwa nge-Economic Cooperation Agreement live lelayisayina neTaiwan iyachubeka iyasebenza futhi ke lokusijabulisa kakhulu ukuthi njalo ngeminyaka uma iTaiwan ine trade fair yayo banika bosomabhizinisi bakaNgwane lithuba ukuthi bayo showcase lokhu labakwentako. Indvuna itsi libandla lelibuke bahlanyeli timali eSwatini Investment Promotion Authority litawuchuba umkhankaso wekwatisa sive ngale mikhicito ledzingekako lefaka ekhatsi textile, dried fruits kanye nalokunye. Etindzabeni kubika Sondomlangeni nginaThemba Shabangu letinye titfombe titfolakala ekhasini letekuchumana le-IPA. Seyifungisiwe ngalokusemthethweni indvuna yetekwatisa Savannah Maziya. Indvuna ifungisiwe yingcweti temtsetfo Sifiso Khumalo emahhovisini etindvuna tembuso eMbabane. Indvuna yelitiko yetekuchumana Savannah Maziya bengekho nathi 14 kule nyanga lesetulu ngesikhathi tindvuna tembuso titsatsa sifungo. Kutsi ngalesithathu indvuna nanayo yathatha sifungo sekwetsembeka emakhosini kanye nekusebenta ngekwetsembeka, i-Oath of Due Execution of Office, ngekugunywata ngu-Section 73 wemthethosisekelo lakuleli. I, Savannah Mazia, I, Savannah Mazia, do swear do swear that I will well and truly serve King Mswati III, that I will well and truly serve King Mswati III, his heirs and successors, his heirs and successors, in the office of Minister of Information, in the office of Minister of Information, Communication and Technology. Communication and Technology. So help me God. So help me God. Lo msebenzi wokumfungisa bowubanjelwe emahhovisini etindvuna tembuso kanti bokazi ungenelwe ngundvunankulu welive Russell Dlamini, mabhalane ehhovisini letindvuna tembuso Victor Nxumalo, mabhalane lomkhulu etiko letekuchumana Phesheya Dube, tisebenti taleli tiko letekuchumana kanye netihlobo tayo indvuna. Etindzabeni kubika Fortune Dlangamandla, mina Linton Gule naThemba Shabangu sisemahhovisini etindvuna tembuso. Seyifungisiwe ngalokusemthethweni imphunga umntfwanenkosi Gcokoma kutsi ibe lilunga leliphelele lendlu yetimphunga kuphalamende yeli-12. Lokhu kulandzela kutsi ayiphumelelanga nakufunga letinye timphunga evikini leliphelile. Imphunga umntfwanenkosi Gcokoma ifungiswe ingcweti yetemtsetfo Sifiso Khumalo ngekulandzela umtsetfosisekelo welive leSwatini. Mine Gcokoma Dlamini Ngiyafunga. Ngiyafunga. Ngithi ngitawetsembeka. Ngithi ngitawetsembeka. Futhi ngiyikhothamele. Futhi ngiyikhothamele. Inkosi Mswati wesithathu. Inkosi Mswati wesithathu. Tindlalifa tayo. Tindlalifa tayo. Kanye nalabayobusa emva kwayo. Kanye nalabayobusa emva kwayo. Ngekulandzela umtsetfo. Ngekulandzela umtsetfo. Inkosi ingisite. Inkosi ingisite. Mengameli wendlu yetimphunga, imphunga Lindiwe Dlamini, ubese uyayemukela imphunga endlini, waphindze wagcizelela kuto timphunga kutsi kumele tisebente ngekutikhandla kute live litoba nengcubekela phambili. Lo msendo setuke emahlombe ethu mokhulumbela timphunga sitawenda njalo-ke. Singivile ukuthi imbube yemhlaba ibheke abantu labavele bathi nkwe sitimphunga nje, noma ngabe umnyaka wakho uthini, vele sitawusenda ngalo nkwe. Mengameli wendlu yetimphunga uchubeke wachazela tona timphunga kutsi kusetolandzela umhlangano wesikolwa wekucecesha tona timphunga mayelana nema-standing orders lekuyinchubo yephalamende kute atokhona kusebenta kahle endlini. Etindzabeni teSwatini TV kubika Mbongwa Dube naSikhumbuzo Dlamini kaLobamba. Sikhulu sidzingo sekuthi emaSwati achubeke nekufundziswa ngekusebentisa kahle nekulahla kahle imijovo nemaphilisi. Lokhu kuvetwe ngematiko lamatsatfu ahulumende lokufaka ekhatsi temphilo, tekulima kanye nalelo lemcebo waphansi nemandla ngesikhatsi lifundzisa sive saseDondoni kumahlanya ngebumcoka bekusebentisa kahle imijovo nemaphilisi. Umcondzisi welihlangothi lemanti etiko letemcebo waphansi nemandla Emakhosini Khoza kanye nalo ingcenye yelibandla lelibuke kusebenta kwemaphilisi langumjovo etiko letemphilo Sintisiwe Dlamini kanye nalobambe kuba ngumcondzisi ehlangothini lwelucwaningo etiko letemphilo Bheki Nzima bachaza ngalokho lokusamele kunakwe endzabeni ekusebenziswa kanye nekulahla kwemaphilisi langumjovo. Bayati lokwekuthi njengebalimi imithi yabo kufuna sina bayisebenzise kanjani leso silwane nangabe sebasijovile ngalowo mjovo lowo, noma ke labo banabadlela kufuna bahlale isikhathi esingakanani bangakayisebenzisi maybe leyo nyama leyo leso silwane leso. Kunalesidingo sokuthi kugcizelelwe kaningi kaningi, angithi mfo uyiva kahle nayiva kaningi kaningi, kudzinga lokho kwenteke hhayi ngalo November kuphela, sihlale sikukhulumisa lokuphatha kahle kwalamaphilisi. Lama dosages kungathi kungaba nemithetho noma ipolicy lethi le mithi ayi administer abantu labafundisekile ngawo, ngobe ukhandza ukuthi mina njengengumlimi utakhandza isikali sami. Lengabe ngigalele inkomo lenkulu sengifaka elitholeni. Lomunye wetakhamuti taseDondon, Duma Mdluli, utsi basitakele kakhulu ngekuta kwalamatiko kutofundzisa sive. Lokunye vele besingakwati kahle hle. Uthatha nje liphilisi ulilahle sinoma uyalilahla, kanti sesiyeva ukuthi liyapollute lamantini lesiwasebenzisako etilwaneni, bese tiba ku-risk ekuphileni kwato, atiphili kahle ngale ndzaba yalamaphilisi lalahlwa phasi. So sebasifundisile ukuthi lokho kufuna siwathathe siwabeke ngendlela, nalokuthi nje singasanikani lamaphilisi, ukuthi nalo nje nangabahawukela lami sengiyakhona kumnika ngoba nalibulasiso, bathi singamniki leli philisi angabona sohloleni nabodokotela bamnike i-way forward ukuthi angalithatha lelo philisi lelo. Lokusebenziswa kabi kwalamaphilisi langumjovo kunemthelela lomubi esiveni, endalweni kanye nasemfuyweni. Njengaloku ebantwini kungenta ukuthi baphile isikhathi lesifisha lapha emhlabeni. Etindzabeni kubika Fortune Dlangamandla, nginavuma inkosi Nzinisa Sikumahlanya. Kubheke ukuthi amazinga ekushisa achubeke abe setulu eveni lonke kude kube ngumgcibelo. Ngekusho kwesangoma selitulu Sydney Lukhele, uthi amazinga ekushisa ehlanzeni atawufika ku-40°C, enkhangala atawufika ku-32°C. Lukhele uthi lokushisa kusengakafiki esigabeni sekuthi kungaba yi-heat wave. Asifuni ukuthi sithi i-heat wave ngoba letinye taletizathu noma tinto letenta ukuthi kube i-heat wave kufuna sisengakamitele, but njengemazinga ekushisa lasetulu sisicwayisa sive ukuthi asicaphele kuleli viki kusukela nje itolo kuze kube ngomgcibelo. Kunemazinga lasetulu lashisa kakhulu kangangokuthi lihlanze lethu kubo Big Bend sikathe ama-temperatures langafika ku-40 or 41, kanti for Mbabane la kubo 31 32. Siyacela nje kakhulu esiveni lokubanga lokhu-ke kungukuthi sikusama, kanti lihlobo lethu nyalo li-affectwa ukuthi kune high pressure, kunema high pressure cells kuma upper levels ethu la kubo 700 and 500. So lokho kwenta ukuthi lama systems lavame kusiniketa imvula abesahambela indasi kakhulu kunathi. So uthola ukuthi athinza lugu kubo East London, Port Elizabeth nabo Cape Town, lapho-ke nabo Thekwini uthola ukuthi leti mvula kubo setiba tinengi, but la kithi ngalokuthi thina sisekhathi kule high pressure, leti mvula tinciphile-ke cishe lonke leli viki, titaze tisihlole ingcenye evikini lelitako. Kutemidlalo, sekunekukhala lokumatima eziveni ngendlela likhethelo lesive esihlangisemnikati lesidlala ngayo kulamalanga. Sive sithi akushintshwe labo laba baceceshi lelikhethelo, kanti labanye bathi akube khona tinhlelo tekuthuthukisa abadlali bakusasa. Umnyaka wa-2023 likhethelweni lesive sihlangu semnikati akukabi ngumnyaka lomuhle, njengoba kuyo yonke imidlalo ema-African Cup of Nations qualifiers etawubanjelwa eveni lase-Ivory Coast eminyakeni lotako kanye nasemidlalweni ema-World Cup qualifiers eminyaka 2026 sicale kabi, lapho khona sikhale phasi emidlalweni lemibili. Sihlangu sancoba umdlalo munye weCOSAFA nasidlala neNamibia ngamagoli 2-1. Sive sithi sale kuba nelushintsho. Coach mina overstay his welcome national team, and secondly indzaba yakhe la choose ngayo le crop of players awamixa ngayo from the different teams, team badlala bangakhoni ukudlala one system yakhe yadlalisa, and our coach tend to be very defensive. So ngithi-ke mina asibuke asilungiseni le league yethu kuqala. Let's have a best league, let's have ama-teams la competitive at team level, sengikhane-ke sitawukhuluma ngesihlalo. Isihlangu sidinga ukuthi sihambe on the grassroots niyofuna abadlali le emakhaya. There are more talented people, bangene la bese nale selection iba fair. Akungene le mali lesikolweni bese nalaba labatrainer labantwana lento babe professional kuyo, kube into labayifunzelako na. Sayembili ngicabanga ukuthi nje vele le sport ingafuna siprofessionalizeke la Swatini, maybe singakhona kuthatheka serious nalokuthi nje ngeke ukuthi ma players atawuvuka ekuseni ayothengisa ngiyabekisa bhanana emakethe bese ntambama nga-5 ajakele ejimini. Ngikho ngicabanga ukuthi kuyalibulala isibulala sport. I believe ukuthi maybe if there's a strategy that we were employing lesingasebenzi. Sesingabuya sibuke ukuthi manje ke singashintsha kanjani, but nje kutimisela ekugcineni kwakonke, I believe ukuthi sitawuphumelela. Indzaba isala la kule FA nale management konke nje, le administration nale ndlela ke lokuselekthwa ngayo lo coach lesihlanga, ngicabanga ukuthi kudzinga kubukedwa. Umdlalo wesihlangu lulandzelako wama-World Cup qualifiers utawubanjwa ngenyanga yenhlaba eminyakeni lotako nasithola netulu likhetho lesive lase-Angola. Ubikela umsakato Eswatini TV kutemidlalo ngilinda Dlamini, kanti umbiko uhlanganiswe nguFabrice Msonera eMbabane. Ngaleto temidlalo sitibeka lapho tindzaba tetfu. Sitabahlwa etimakethe nasibuya sicocisana nebe-Taiwan Medical Mission asenshini yesimo selitulu. It's 33 minutes after 6. Welcome back to the program. We welcome Dr. Lu from the Taiwan Medical Mission. So she's a neurology specialist here to talk to us about what a neurology specialist really is and the services that they offer to Eswatini. Welcome to the program, Dr. Lu. How are you this morning? Thank you, Honorable Host. Good morning, everyone. Good morning, the audience of the Breakfast News in front of the TV. I'm Dr. Liu from Taiwan Medical Mission. It's really my honor to be here to introduce Taiwan Medical Mission and what I talk about a little bit about the neurology. I'm just wondering, when we talk neurology, it's such a big term. What is neurology and what are the most common neurologic problems that you see in your clinics in Eswatini? Yeah, when neurology, this term, comes to for the layman, it's kind of a very professional term. So most of people doesn't have any clue, any idea what neurology is, or what kind of patient that we are handle. So have you heard about Alzheimer's disease? Or dementia? Dementia. Yeah, it's kind of a neural disease. And if you have any handshaking, or we will have a diagnosis of Parkinson's disease. It's a time that patients should come to our neuro clinic. Even the most common one, stroke. Stroke means weakness on one side with slurred speech or even the facial palsy. That's a diagnosis of stroke. That's one of the neural disease as well. And last but not the least is epilepsy. Epilepsy is a very common disease here in Eswatini. We have a very high prevalence. I think that's because we have a lot of traumatic brain injury patient, and we have a high prevalence of HIV and parasite infection. To be specific, what kind of parasite that will lead to epilepsy? That can be the pork tapeworm. And we also have a lot of baby born with a congenital brain disease that will lead to epilepsy as well. So that's why in my clinic, I have a lot of patients with epilepsy. I'm looking at some of these visuals on screen. I see a lot of yellow, and I know that in Eswatini, when we see yellow, it means we are talking epilepsy issues. If you could just briefly tell me about what was happening here. Is this some of the outreach programs that you continue to do for Eswatini? Oh, yeah. We have done the national run of the epilepsy workshop that covering all the region, including Hhohho region, Manzini region, Lubombo region, and Shiselweni region. So we have done 4 different events for the epilepsy workshop. We advocate for the awareness of epilepsy. And we also teach the medical professional about how to treat epilepsy correctly, how to establish the diagnosis correctly. So again, let's break it down. The most common neurological problems in Eswatini, epilepsy is up there. Yeah, it's among. It's number one. Among top of the 3. Okay, and what are the 3 again? Stroke can be, and neuropathy can be. That means any kind of pain involving our extremes. That's a time we have a diagnosis of neuropathy and epilepsy. Are these problems common amongst all demographics, amongst all age groups? What do you see the most? Oh, like when you comes to in terms of different age groups, like for epilepsy, that covers almost all the age groups, from the very young infants and to the elderly. Because for the young infants, we have a lot of congenital brain disease. And for the middle-aged people, we have a lot of people experiencing traumatic brain injury. And for the elderly, we have a lot of people experiencing stroke. So all this factor contributes to epilepsy. Yeah, and epilepsy is, for lack of a better word, a very dangerous kind of disorder. For many reasons, Doctor. Care to highlight some of those reasons? Oh, okay, yeah. Very good question. And I will also like to take this chance to advocate the awareness of epilepsy, because what is epilepsy? Maybe most of the population, the general population, they don't have the idea what is epilepsy. Yeah. Actually, epilepsy is a kind of abnormal electrical discharge from our brain. So, each time when you have this kind of epilepsy, stroke, or fits, these terms are interchangeable. Every time when we have the attacks, that's a kind of a damage to our brain. So epilepsy is also highly associated with other mortality or morbidity. So the mortality rate, the death rate in the epilepsy population is also high. So that's why I would like to take this chance to advocate the awareness of epilepsy. So if you have any family member, any friends with epilepsy or yourself with epilepsy, don't delay the diagnosis and the treatment. You need to get the accurate treatment and proper diagnosis immediately to prevent your brain from the further damage. Yeah, and I think if you briefly also touched on some of the challenges on epilepsy patient care, care to explain some of these challenges that you continue to experience? Oh, yeah, very good question. Because we know Eswatini is a low resource setting, so we lack of a resource in terms of which kind of resource that can we lack of the diagnosis tool, be specific, that can be the brain CT scan, only available at Mbabane. Okay. But in the rural area, those kind of image diagnosis tools are not widely available. So we also advocate the prevalence of the CT scan or the image scan in the rural area, like for the area for Lubombo, Pittsburgh, or the Shangano region. Yeah. And we also lack of the medication. We lack of sustainable medication. So currently, only the first line medication available. So that means it's an old generation anti-epileptic medication. Well, we lack of a novel medication for epilepsy. Right, right. But as a Taiwan Medical Mission, we place special order and we import novel medication for epilepsy from Taiwan. So let me share a case with you. I had a boy came to my clinic, and his mother said that his epilepsy was not controllable by the old generation medicine, which is available here. So we tried our novel medicine. We imported from Taiwan, and next time when he come back, he was seizure-free. It means no epilepsy at all. Yeah, so that was a very successful case. So that's why the reason we also advocate for novel medicine for anti-epileptic. Oh, and great. Besides anti-epileptic medicine, Taiwan Medical Mission also imports some special medicine for the dementia patient, for Parkinson's disease patient, even for pain control patient. Yeah. So Taiwan Medical Mission try our best to help the locals. I think you've raised some awareness regarding epilepsy. Let's talk about the other disorders briefly. What would you like to say to your potential patients, our Emaswati out there, who are living their lives every day, some of the precautionary measures they could take to protect themselves from possibly, you know, having these disorders? Oh, you mean epilepsy? Outside of epilepsy. Outside the epilepsy. I think that according to my experience, We have a lot of complication, neural complication from HIV infection. Yeah. So I think HIV infection control is very important. Yeah, it's also very fundamental. So if you have a HIV infection or RVD infection, please take your ART regularly, antiviral medicine regularly, because by controlling the HIV infection, we can further prevent the complication from HIV. To name some, stroke can be caused from HIV, can be one of a complication from HIV, and even some kind of a neuropathy, nerve problem, like you may feel numbness, tingling sensation, that can also be the complication from HIV. Even dementia can be one of the complication. Yeah, even some psychosis symptom can be results from HIV infection. So I think in general, my top advice for the general population, for everyone, is that if you have HIV, please control HIV. Yeah, your adherence to your medicine is very critical. Thank you so much for your time, Dr. Liu. Really appreciate the services that you offer for Emaswati, and hopefully they do take your advice, and that as you continue to help them, they really do get helped and they really listen to your prescriptions. Thank you so much for your time. Thank you. We'll talk to Miss Mary after the break. She's a pharmacist with the Taiwan Medical Commission. We could even ask for advice there regarding some of our drug procurement issues there. It's going to be a good conversation right after the break. Don't go anywhere. Haleluya, dvumisani Simakadze, mdvumiseni ngekushaya licilongo, nimdvumise ngehabhu nangetigitali, mdvumiseni ngetigubhu nangekugidza, nimdvumise ngetintsambo nangelitfusi. Sengiso lesi sikhathi, it's another season lapho khona sidumisa khona uNkulunkulu wemazulu. Hlanganyela nathi ekudumiseni uNkulunkulu lapho emakhwaya lasathuthukile nalawo lasafufuza aletha indumiso kuNkulunkulu wemabandla. Ngobe wena uNkulunkulu wethu awucedwa, wena lohlele emaphakatheni nguwe wethu. Hlanganyela nathi njalo ngemasonto ekuseni naseyigabence insimbi yesiphohlongo ekuseni, kuphindze kube ngumsombuluko naseyigabence insimbi yelishumi ekuseni. We praise. To God be the glory. Let me tell you about my crush. Ngenzane inhliziyo yami embi kwakho njengedance. Nkondlo yesiSwati. It is 3 in the afternoon. We are back in the living. For men are so kind towards creation more than they even were to their own creator. I am the greatest of this generation. They'll be calling me the girl who made poetry look cool, yo. Cool. All right, let's get into our second segment with the Taiwan Medical Mission. We welcome Miss Mary, a pharmacist under the Taiwan Medical Mission. A very good morning, Mary. Welcome to the program. How are you? Good morning. How are you? Good morning, honorable host. I'm very happy to be here with you. Yeah, I'm just wondering what the role of a pharmacist is. I see how cross-cutting and overarching your services are in the Taiwan Medical Mission. It looks like every illness, every disorder, every sickness, you have a response to, you have a service for that. Let's talk about pharmaceuticals. What is it really that you offer? What is the role of the Taiwan Mission in pharmaceuticals? Okay. Well, in our Taiwan Medical Mission, there are several situations that we may need to use medications, and including the time when we go for outreach in remote areas. Okay. And also we have the Taiwan Medical Mission Clinic. That is a clinic based in Mbabane Government Hospital, and we have our specialist, our own specialist that receive referred patients from around the countries. And as a pharmacist in Taiwan Medical Mission, I'm in charge of managing the medication storage and also to help the medication usage and reference in our mission. Mm-hmm. Let's talk about medication storage and usage. The importance of that first and foremost, and I think we can learn something from there. Just talk to me about the importance of that and what is it really that you're looking to as you store your drugs and as you manage the drugs. Okay. In terms of the medication use in Taiwan Medical Mission, because we go to like the outreach quite frequently, and during our outreach, we provide a variety of medications that covers the drugs used for some very common diseases in the countries. So to maintain or to have a sustained stock of the medication in our mission is very important, so that every time we go out, we will have medication to provide to the patients in remote areas. So one of my job is to make sure that we have all these medications ready for us to use for the outreach or for our Taiwan Medical Mission clinic. Yes, so like me, I will see what are the medications that are most frequently used in our outreach, so that I can prepare in advance and provide them during our outreach. Absolutely. We do want to look at what are these medicines that you're talking about in terms of the priority medicines, the ones that you always have to use in your outreach programs. Care to highlight some of those, and maybe we can get a picture of the most common illnesses in our communities? Yes, I'm glad to share that. Yes, according to my own observations, during our outreach, most people came to us for problems, the medical conditions such as upper respiratory tract infections like common cold or flu, or many people also came for the stomach problem like stomach ache or also diarrhea. And also aside from that, there are also patients that come for like skin rash or muscle pains. So medications used for these medical conditions are the medication that we are commonly used in the outreach. It's quite interesting. Dr. Lu touched on the challenge of drug treatment on epilepsy patients. Yes. What are your opinions and suggestions regarding to that with some of the services that you offer under your pharmaceutical services? Actually, epilepsy is a kind of disease that can be well controlled by taking medications regularly. But the key for control the symptoms or the disease by medication is to take the medication regularly, which we have a name, yes, we have a term in pharmaceutical field that is drug adherence to the medication, which means that the patient needs to take the drug regularly in order to let the drug to work. And it's great because the patients, they seem very attentive. I'm looking at the visuals. They look like they're very listening. They're listening to you attentively, and maybe they will adhere to your prescriptions, doctor. Yes. As you can see in the video, this is when I'm giving the medications to the patient. And during our outreach, whenever we give medication to a patient, we always teach them, tell them how to take the medication correctly, and also give them some of those essential reminders, like taking it once, twice, or three times a day. And we also tell them what they have to be aware of when taking the medication, so that patients can take the medications safely and effectively. Yeah, and I do see the relationship that you have with the Eswatini Epilepsy Organization. That working relationship, I believe, is very critical because you can ensure at least that the services that you submit to the people, people really listen to you guys and take the prescriptions that you give to them. And also, I was looking at the visuals and I was seeing His Royal Highness Prince Bandzile, and I think that's another motivation, and it's just great for the relationship that you have with the Kingdom of Eswatini. Yes, I'm very happy to be able to participate in the epilepsy workshop. Yes, we Taiwan Medical Mission, we work with the epilepsy Eswatini Epilepsy Organizations, and we have held many workshops around the countries. And during our workshops, the topics covered by the workshops include the diagnosis and management of epilepsy. And also, we have another important topic that is about the pharmacology of the drug used for epilepsy. And I'm in charge of that part. Yes, I teach the medical staffs about the properties of each epileptic drug, so they will know how to help patients use the medicine safely and effectively. Ms. Lin, thank you so much for your time this morning. We will also extend our appreciation to Dr. Liu as well as the whole Taiwan Medical Mission for all the services that you continue to provide for Eswatini, particularly the ones in remote areas who are vulnerable to a lot of poverty and, marginalization, so to speak. We thank you so much for the help that you continue to bring. Thank you for your time. Thank you. Yeah, you're going to have a good day. That's Miss Mary Lin talking to us about their pharmacy services that they bring to Eswatini. We had Dr. Liu earlier talking to us about neurology conditions in Eswatini. Emaswati kuyachubeka kuthola lusito lwetempilo tinini tengwenyama i-Taiwan Medical Mission. Bonkosi. Nasibahlole ukuthi make testa kuyachubeka nehlelo. Do you remember the spinning thing? This is us. This picture represents what we did. We were there when coronavirus wreaked havoc in our population. Together with other stakeholders, we formed the first line, controlling the spread of the unknown and unseen enemy of the people. Anxious ourselves, we collected dead bodies countrywide at the time when no one wanted to come near dead bodies of loved ones. We did care for our fellow citizens. Thank you, the people of Eswatini and teams of first responders. Nene bekunene kusetandleni tesive kutsi imimango ingagcini kukampunzi edla emini. Sive sakaNgwane nebantu labakhethe kuhlala eSwatini abaphile ngekukhululeka nekutsi kubete lonyathelo lilungelo lalabanye egameni lekufuna lilungelo lakhe. Sive asikhumbule kutsi emaphoyisa bomake nabobabe labatinikele kwenta siciniseko kutsi wonke umuntu lonempahla yakhe ingacekelwa phansi ngulomunye. Wonke umuntu akahlale ngekuthula nangaphandle kokwesaba tintfo letingatiwa. Emaphoyisa ngekulandzela nekushicilela umthetho athi intfo yemuntu ayibe ngeyakhe umuntu. Sive asijinge siwabambise siphinde siwasekele emaphoyisa emsebentini wawo kute emalungelo aso sive osomabhizinisi kanye nebantu labasebentako anganyatheleki. Khona-ke imimango itawukwakha nemakhaya akhulise bantwana ngaso sandla lesiya emlonyeni. Emaphoyisa naso sive abasebente ngebudlelwane nangekubambisana kulwa nebucala netingoti temgwaco. We are living with climate change every day, and it is already impacting our health. What are the future scenarios, and what can each of us do to cope with the impact of climate change? We are talking to Dr. Diarmid Campbell-Lendrum today. Welcome, Diarmid. Diarmid, talk to us about the impact of climate change on our health. So some of the effects are really direct. So sometimes it's just too hot to be healthy. So we know that climate change is increasing temperatures, particularly in cities, and anybody with a pre-existing condition, or if you are older, or if you have, for example, heart disease, unfortunately, you're more likely to get sick when temperatures are very high, or even to die in extreme high temperatures. So that's a very direct effect. We also see the effects of climate change on the environment. So those increased temperatures and changes in rainfall patterns in some parts of the world are drying out the environment, drying out forests. making it easier to have more and stronger and more severe wildfires. Now, wildfires kill people directly. They also lead to massive levels of air pollution. And we know that air pollution is one of the biggest killers we have. It kills about 7 million people a year around the world, about a death every 5 seconds. So there are those more direct effects, but we also see climate change is making it easier to transmit infectious diseases carried by mosquitoes like malaria or dengue, or diseases carried in water, diarrheal disease, cholera and so on. But the ultimate impact of climate change is in actually making some parts of the world uninhabitable. So either it becomes too dry to maintain agriculture, or through increased sea level rise, we're actually starting to submerge islands, including some whole countries. And you can't really maintain good health when you're forcing people away from where they live. So Dermot, talk to us about scenarios that we are staring at. How will our health systems, our hospitals, primary healthcare centers, the entire health infrastructure, how will we cope with these impacts of climate change on our health? Well, the scenarios are not good news because, and we already know, we've already seen a glimpse of this. So those increased temperatures I was talking about, the record temperatures that we're now seeing around the world, in a couple of decades' time, those will be the norm. And so we've experienced record temperatures in Europe, we've seen heat waves across Asia, and we've seen directly people turning up, overwhelming hospitals, and in some cases, in some of the historic events, even morgues overflowing with bodies. So unfortunately, that's part of the scenarios that we see for the future. We also see more of the world being suitable for malaria transmission or for dengue transmission. So we have to be able to respond to this. And we're unfortunately committed to a certain amount of climate change because of the greenhouse gases that have already been emitted. So we need to develop the plans and put into place the investments in our hospitals, in the training of our health workforce, in order to allow them to protect people from the impacts of climate change that we're already seeing. And part of preparing our health systems for the impacts of climate change is also making sure that they're resilient to the impacts of climate change. And in fact, in many cases, we can do two good things for the price of one by, for example, providing renewable energy through solar panels for healthcare facilities, which is more resilient to climate risks. It's cheaper, and it also reduces the environmental impact. So, Dermot, these are very overwhelming scenarios that you've just painted. What can we do as individuals to cope and to protect ourselves in these future scenarios? Well, the good news is there's a great deal that we can do, and part of it is just being aware of the health risks of climate change. So in the places that we live in northern Europe, those populations have not previously been used to the kinds of temperatures that we've previously experienced. Now, if we know that it's a potential risk to your health if it's an extremely hot day, then it's possible to protect yourself by hydrating, by staying out of the sun, by paying attention to weather warnings. So we all as individuals have to become a bit climate smarter in order to protect our health. So that's number one. The second thing that we can do is that many of the things that are important to reduce climate change are really good for our health. And we actually say that the Paris Agreement to limit climate change is potentially the most important health agreement of the century, because if we are able to make a shift to a clean energy system, or even as individuals, if we're able to, for example, walk or cycle to work or school, or to improve our diet so that they're more sustainable and healthy, that's really good for the planet, but much more importantly and closer to home, it's really good for your health. It's not all on you as an individual. So one of the things we can do as individuals is to support policies and to support leaders who are able to make wise investment decisions that improve people's health but also protects the planet. Thank you, Dermot. That was Science in 5 today. Until next time then, stay safe, stay healthy, and stick with science. Welcome back to the program. Briefly, we'll look at our English news. In the meantime, you can just get ready and sit back and enjoy our English bulletin. His Majesty King Mswati III has acknowledged and applauded the United Nations for supporting the Kingdom of Eswatini in its call for the eradication of poverty and addressing youth unemployment in the country. His Majesty addressed the nation at the commemoration of the 78th United Nations Day, which was held at Mhube High School. His Majesty was represented by His Royal Highness Prince Simelane. The event, which was held at Mhube High School, cast a spotlight on support that the United Nations has extended towards Eswatini's resilience to achieve sustainable development goals. With only 7 years remaining before the 2030 deadline, countries like Eswatini are sparing no effort to accelerate the implementation of the goals. During this year's United Nations General Assembly in New York, His Majesty King Mswati III was one of very few heads of state to submit a recovery and acceleration plan which is aimed at empowering countries to hit the 2030 target. His Majesty the King says in the remaining 7 years, Eswatini will push for increased cooperation with the United Nations. His Majesty applauded the United Nations for supporting the country in its call for the eradication of poverty in all its forms. We are pleased that the United Nations has been consistent in supporting our development efforts and working with us in uplifting the standard of living of all Emaswati. We acknowledge the support of the United Nations in responding to our call for eradication of poverty. This is clearly a priority issue, as it was well articulated during the Sibaya, where many Emaswati passionately expressed their concerns on these matters that inform the attainment of sustainable development goals. The Sibaya being our national policy and dialogue platform makes these issues matters of high importance and urgency on the agenda of our government. The Deputy Prime Minister, Thulisile Dladla, says His Majesty's government is counting on support from the United Nations and its other development partners in its quest to ensure full-scale implementation of submissions which are made by the nation at Sibaya. Ingwenyama singemaswati siyayihlonipha. Ifuna kwekuthi ikhathatekile kakhulu ngesive sayo. Lokho lokwakhulunywa esibayeni kuyenta ingalali. Yathi ke icela kwekuthi emaswati ajabule. Itokhona nayo ukujabula. Uma sasingasendi kahle nangu MP wenu la. Naye ithi tingwenyama bo MP abagijime kanye nathi sibone kwekuthi tonke letidzingeko tenu lentikhulume lesibayeni tiyafezeka. Sitawuzama ngawo onke emandla ekuthi tonke letidzingeko tifezeke. The United Nations resident coordinator for Eswatini, George Wachira, hailed His Majesty the King for being one of only 8 African leaders to submit a sustainable development goal recovery and acceleration plan, which requires 30 billion emalangeni to implement. We are proud of the partnership with His Majesty's government that helps us to contribute to better lives for children, women, communities, our young people, and care for our environment. We applaud His Majesty King Mswati III for Eswatini's very, very strong showing at the General Assembly in New York in September. I have had occasion to recount in other media that in terms of submitting the SDG acceleration plan, Eswatini was only one of only 8 countries in Africa that did so, and 32 around the world. So Eswatini is in good books. What we need to do now is, with this acceleration plan, is to translate it into action. Different speakers made use of the event to hail His Majesty for appointing a female Deputy Prime Minister and further expressed confidence in Deputy Prime Minister Thulisile Dladla's leadership skills. On the news, I am Sandile Makhanya reporting from Ngulweni. The Minister for Commerce, Industry and Trade, Manqoba Khumalo, has welcomed new investors from the Economic Community of the African Diaspora, ECO6, to set up in Eswatini. The minister says the ministry see the partnership as yet another groundbreaking initiative that will allow ECO6 to invest, trade, and mobilize resources towards the economic advancement of the country. Khumalo was speaking during a press briefing in Mbabane. Investors from different countries are showing interest in investing in Eswatini. The Minister for Commerce, Industry and Trade, Manqoba Khumalo, has yet again welcomed another investor, Eco6. Making his remarks, Minister Khumalo says the investor has chosen to invest in areas around preserving culture. After meeting very many stakeholders across many sectors of our economy, Eco6 has confirmed to Eswatini Investment Promotion Authority and to the government that they have made the decision to set up their base in Eswatini and make Eswatini their African home. They have already registered a company in Eswatini, and they return in the new year to give us an outline of their program of action. The founder of Economic Community of the African Diaspora, Honorable Chief Timothy McPherson, says they have an interest in investing in different sectors. We've looked at, obviously, what this kingdom has that we don't have in the diaspora, which is transformative parks, resources within those parks. And we look at what does that look like in the 21st century, not in the most traditional sense of that statement, but how do we modernize all of those dynamics so that the culture and the tradition and the majestic glory of Eswatini in all of its industries is transformed into a 21st century paradigm. The Honorable Chief McPherson commends Their Majesties for being able to uphold and to keep the true Eswatini cultural fiber. For Eswatini TV News, Sondomlangeni, Themba Shabangu, Mbabane. The Minister for Commerce, Industry and Trade, Manqoba Khumalo, has also welcomed the business opportunities that come with tariff-free importation of Eswatini products to Taiwan. Khumalo says this opportunity will ensure less for control local businesses who produce some of the Eswatini products required in Taiwan. Khumalo was speaking when giving his reaction towards the bill amendment done by Taiwan legislature. Legislators in Taiwan have passed amendments to a bill allowing tariff-free importation of 46 items from the Kingdom of Eswatini. The Minister for Commerce, Industry and Trade, Manqoba Khumalo, says his ministry welcomes this great initiative. Sijabulile kakhulu uma siva ukuthi live lase Taiwan liphindze la expanda noma lenweba lemikhiqizo lesingathi ngesilungu ngama tariff lines. We are pleased that Taiwan has indeed expanded the tariff lines. This is a great opportunity for local businesses, as trading or even exporting to Taiwan will be less costly. We are pleased also that the economic cooperation agreement that both countries signed is still in place and it is bearing positive fruits. We have seen that every year, Taiwan provides a platform for our local businesses to participate and showcase their products in different expos. Through the Eswatini Investment Promotion Authority, we have seen that there are companies that had challenges in the past in showcasing their products in Taiwan due to expensive tariffs. So this is a great opportunity for Emaswati. Minister Khumalo says the Eswatini Investment Promotion Authority is working on a countrywide campaign which will allow Emaswati to know the products that are required in Taiwan, such as nuts, dried fruits, and textile. For Eswatini TV News, Sondom Langeni, Themba Shabangu, pictures from IPA's website. The new Minister for ICT, Honorable Savannah Maziya, has been sworn into office. The minister was sworn in by the Attorney General Sifiso Khumalo at the Cabinet offices in Mbabane. The Minister of Information, Communications and Technology, Savannah Maziya, missed the swearing in of Cabinet Ministers on November 14, 2023. On Wednesday, Maziya, in accordance with Section 73 of the Constitution of Eswatini, took the oath of due execution of office. I, Savannah Maziya, I, Savannah Maziya, do swear that I will well and truly serve King Mswati III, that I will well and truly serve King Mswati III, his heirs and successors, his heirs and successors, in the office of Minister of Information, in the office of Minister of Information, Communication and Technology. Communication and Technology. So help me God. So help me God. The swearing-in was attended by the Prime Minister of Eswatini, Russell Dlamini, Secretary to Cabinet Victor Nxumalo, ICT Principal Secretary Phesheya Dube, staff members from the Ministry of ICT, as well as her family members. For Eswatini TV News, Fortune Dlangamandla, with Clinton Gule and Themba Shabangu, Cabinet Minister's offices. Senator Prince Gogoma has taken the oath of allegiance, which now enables him to proceed with his duties as a senator in the 12th Parliament of the Kingdom of Eswatini. This follows that he was absent when other senators were sworn in 2 weeks ago. Senator Prince Gogoma was sworn in by the Attorney General Sifiso Khumalo in accordance with Section 128 of the Constitution of the Kingdom of Eswatini, Act Number 1 of 2005. Mine Gogoma Dlamini ngiyafunga ngithi ngitawetsembeka futhi ngiyikhothamele Inkosi Mswati wesithathu tindlalifa tayo kanye nalabayobusa emva kwayo ngekulandzela umthetho Inkosi ingiside. Senate President Senator Lindiwe Dlamini welcomed the newly sworn-in senator and further encouraged all senators to work diligently throughout their term. Lo msendo setuke emahlombe ethu mokhulumbela timbunga sitawenda njalo ke singivile ukuthi imbube emhlaba ibheke abantu labavele bathi nkwe sitimbunga nje noma ngabe umnyaka wakho uthini vele sitawusenda ngalonkwe. The Senate President further explained to Senate that a workshop will be organized for them where they will be trained on Parliament standing orders, which will enable them to understand how to go about with their parliamentary work. Reporting for Eswatini TV News, I'm Mbongwa Dube with Sikhumbuzo Dlamini in Lobamba. There is still a great need for Emaswati to be taught about the importance of the usage and disposal of antimicrobials. That's according to three government ministries, which are the Ministry of Health, the Ministry of Agriculture, as well as the Natural Resources and Energy Ministry, during an antimicrobial awareness function at Dondoni, Kumahlanya. The Minister of Natural Resources and Energy, Director Water Affairs, Makhosini Khoza, the Minister of Health, Antimicrobial Resistance Coordinating Committee Representative, Sindisiwe Dlamini, as well as the Minister of Agriculture, Acting Chief Resources Officer, Bheki Nzima, say they noted that some of Emaswati have knowledge about the antimicrobial, but a lot have to be done to spread information about antimicrobials. We found that the people on the ground, the community, are aware in the fact that they know much about AMR or drugs which become resistant as time goes on. Yes, there are those who also are also ignorant of the fact that drugs needs to be taken as per the prescription of health practitioners, more especially doctors. It's the utilization of antimicrobials the right way, only by prescription and also following your regimen, how that you should finish it. Furthermore, also laws that should govern the country, that if antimicrobials should be issued by prescription and only issued so that we can keep monitoring the usage and the consumption even within the population. To have policies as a country whereby the administration of those drugs could be handled by qualified personnel, by trained personnel, in that issues of overdosages could be minimized, issues of overuse could be minimized. Ndondoni resident Nduna Mdluli says residents lack knowledge about disposal of antimicrobials. Okuye vele besingakwati kahle hle. Uthatha nje liphilisi ulilahle sinoma noma uyalilahla kanti sesiyeva ukuthi liyapollute lamantini. He adds that they used to dispose them anyhow, which is harmful to the environment, livestock, as well as human beings. He further mentioned that they usually share medications among themselves, which is something wrong. The wrongful use of antimicrobials can result in them being resistant, and this may result in short life expectancy in human beings and animals. For Eswatini TV News, Fortune Dlangamandla with Vuminkosi Nzinisa Manzini. The nation is warned of extreme temperatures from all the four regions of the kingdom until Saturday. Sydney Lukele, who is a meteorologist, says temperatures in the Lowveld are expected to reach 40 degrees Celsius, while temperatures in the Highveld are expected to reach 31 degrees Celsius. Asifuni ukuthi sithi heat wave ngoba letinye taleti zathu noma tinto letenta ukuthi kube heat wave kufuna sisengakamithe. Temperatures are expected to continue to be warm, although we cannot really say we've reached a point where we are experiencing a heat wave because we haven't experienced certain elements. The Lowveld is expected to reach around 40 to 41 degrees Celsius. These extreme temperatures are attributed to the fact that we are in summer and we are experiencing what we call high pressure signs in our apparels, where they are ranging from 700 and 500, which affects the system that gives us rains. Hence, they are lowered, which then travels to the landfalls in East London and Durban and Cape Town, respectively. While this is happening, we then experience what I can call dangerous rains, which is convectional rains, thus the thundering and hailstorm that we periodically experience. The currency manipulation that has been reported in the neighboring South Africa has a potential of increasing inflation. That's according to an economist, Thembinkosi Dube, who says this is usually done by financial institutions or banks so they can make profits. Money, just like any commodity, is traded in the financial market. You buy the currency and you sell the currency. You buy the rand, you sell. The market forces, which is the basic economics, which is the supply and demand, actually control the value of the currency in the market. These big traders, they know, they calculate that we want to trade so many billions at this rate for a certain currency. And then they know that if we, let's say they are buying the US dollar ZAR. If they're buying the US dollar ZAR at, say, 19, they know we're fine, we're making our profits, there's no loss. But if we're buying it at a price, say 19.01 or 19.05, we're making a loss because these are huge amounts and it's a loss. So what they do, they can negotiate with some traders, some big players in the market, guys who want the rate to be here, can you do something? And then you find that they manipulate the rate such that it goes to whatever rate they want. And once they have made their transactions or whatever transactions they wanted to do, they're out of the market and they let the market forces to control themselves. How does this affect our economy? If the rate that is there, say the intention was that the currency becomes expensive as it was, it inflates our prices, it affects the markets, it destabilizes a lot of commodity prices, like fuel, which is a basic commodity for actually almost everything that we do. And then it inflates on commodities, more especially those that we import from the foreign currency that's affected. International news: Israel continued its aerial bombardment in the Gaza Strip on Wednesday ahead of an agreed truce with Hamas that would see hostages released in return for a ceasefire and release of Palestinian prisoners. Viewer discretion is advised. Bodies being carried out amid the rubble, a daily scene in the besieged enclave. From central Gaza to the south, fresh Israeli airstrikes struck residential buildings in the early hours of Wednesday. As soon as I closed my eyes to sleep, we woke up to rubble, dust, and the sounds of screaming. We got up to run away, but the rubble had sealed the door out of the house. We could not leave or go anywhere. But airstrikes aren't the only threat to survival for those in the territory. With little to no supply of food or basic supplies, many are forced to have one meal a day, if lucky. With no access to fuel or electricity, displaced Gazans have resorted to the traditional clay oven to bake their bread. But resources are scarce. We've been suffering for 45 days. Children, women, in the toilets, there's no water, there's no water. There's no electricity for 45 days. What are we supposed to do? Under the 4-day truce deal reached by Israel and Hamas on Wednesday, hundreds of trucks carrying humanitarian aid and fuel will be allowed into the territory. A brief, albeit essential lifeline for Gazan residents, 3/4 of whom have been displaced since the start of the war. As a deal for a temporary ceasefire was inching into view in Israel's war against Hamas, Prime Minister Benjamin Netanyahu tempered expectations by vowing that the war could continue even when the deal would be reached. Plumes of smoke rising above Gaza on Wednesday morning as Israel continues to pummel the enclave. Residents in Gaza City said artillery strikes and airstrikes had actually intensified overnight. This despite Israel and Hamas reaching a temporary truce deal in the early hours of Wednesday. There is idle talk out there, as if after the truce to return our hostages, we will stop the war. So I would like to make it clear, we are at war and we will continue the war. We will continue the war until we achieve all our objectives, eliminate Hamas, return all our hostages and missing persons, and ensure that there will be no element in Gaza that threatens Israel. Hamas, too, remained hawkish. It said in a statement that our fingers remain on the trigger. Leaders around the world have welcomed the truce. It's the first breakthrough since the start of the latest round of fighting on October 7th. Pressure can now mount on Israel to end its war without achieving its stated goal of obliterating Hamas. As they gathered in Strasbourg on Wednesday morning, EU officials welcomed the truce. We hope that the agreement on a pause of hostilities that has just been reached will allow for a substantial surge in humanitarian aid delivery into and within Gaza. And we certainly hope that this will not be a one-off. A very, very difficult negotiation. Qatar's chief negotiator said he hoped the deal would lead to a wider-reaching agreement and a permanent ceasefire. He said there would be no attack whatsoever and no military movements or expansion. But with both sides still grieving, many are waiting for news of a bigger breakthrough. North Korea said on Wednesday it had succeeded in putting a military spy satellite into orbit, with state media claiming leader Kim Jong-un was already reviewing images of U.S. military bases in Guam sent by Pyongyang's new eye in the sky. In Okinawa, a missile alert system rang out warning residents to shelter after the Japanese and South Korean governments reported that North Korea would be conducting a rocket launch believed to be carrying a spy satellite. North Korean state media later claimed it had succeeded in placing its first military surveillance satellite in orbit. After two failed attempts, it was Pyongyang's third spy satellite launch this year. And the country's space agency says it will send up several more in the near future for surveillance purposes on South Korea and other regions of interest. The move was slammed by the U.S. and its allies, who say it breaches the United Nations ban on Pyongyang's missile development. Even if the purpose is to launch an artificial satellite, if ballistic missile technology is used, it's clearly a violation of the relevant United Nations Security Council resolutions. This is a matter that greatly affects the safety of our citizens. In response, Seoul announced it would suspend parts of its inter-Korean non-aggression agreement with the North. Yet both South Korea and Japan said they couldn't immediately confirm a satellite was placed in orbit. The launch was the first since the North Korean leader Kim Jong-un's space summit with Vladimir Putin in September, where Moscow pledged to help Pyongyang build satellites. Celebrations of Joseph Boakai's presidential victory in Liberia were tragically muted after a car plowed into a crowd of his supporters in the capital, Monrovia, killing 3 people. The suspected driver has been arrested. Police said this on Tuesday without specifying whether or not they believed the act was deliberate or not. Viewer discretion is advised. The remains of celebrations that ended tragically. A burnt-out car that the night before had plowed into a crowd. People had gathered in front of the Unity Party headquarters in the center of the capital Monrovia to celebrate Joseph Boakai's presidential victory. We were in front of our party headquarters celebrating and nobody was paying attention. He turned off the car light, drove towards us and accelerated with the kind of heavy sound, and others were still not paying attention. I was laying myself against the crowd and shouting for people to take care. He opened the car doors and turned off the lights, and then he just ran into everybody. People shouted, "Give way, give way," but the loud music did not allow them to hear, and there was no light for people to see. People fled and scattered all over. 3 people died, and many were injured, some in critical condition. The police calls what happened an accident and urged UP supporters to remain calm while investigations are underway. The suspected driver has been arrested. The incident followed an election that was deemed largely peaceful, and the Electoral Commission had declared that afternoon that the former vice president had won with 50.64% of the votes. The UP said it was cancelling all celebratory gatherings until further notice. This is able to change your story. This is not your place. God created these legs for you to walk, not to be pushed. Yes. Get up. Eswatini, this is your time, and don't miss these events. This is going to be a miraculous service. The all night on Friday is going to be Friday of miracle reign. Prophetic healing bed is coming. Saturday is going to be powerful. Sunday is going to be powerful. Invite friends and family. You don't need to miss this time. Your prophecy is now. I command these legs to grow exactly as it's supposed to be. Come, walk. Don't miss this event. See you at the Mavuso Trade Center. Shalom. I can feel there is power in believing in Jesus. In our sports news, members of the Republic have expressed their concerns over Sihlangu Semnikati's lack of performance this year. Some believe that change is needed, especially when it comes to the team's new head coach. National team Sihlangu Semnikati performance this year has not been a promising one following their 2 consecutive defeats, which rounded up their 2026 World Cup qualifiers without a victory so far. Members of the public are calling for change in the national team. In the state, he's welcome national team. And secondly, indzaba yakhe that uza ngayo, the crop of players awamixa ngayo from the different teams. Team badlala bangakhoni ukudlala one system yakhe adlala, and our coach tend to be very defensive. So ngithi ke mina asibuke asilungiseni le league kuqala. Let's have a best league, let's have ama teams la competitive at team level. Sengikhani ke sitawukhuluma ngesihlalo. Sihlangu sidinga ukuthi sihambe on the grassroots niyofuna abadlali emakhaya. There are more talented people. Bangene la bese nale selection iba fair. Akungene le mali lesikolweni. Bese kunalaba laba trainer labantwana lento babe professional kube into labayifunzelako na. Sayembili ngoba kusinje vele le sport ingafuna siprofessionalize la Swatini, maybe singakhona kuthatha serious. Nalokuthi nje ngokuthi ma players atawuvuka ekuseni ayothengisa ngiyabekisa banana emakethe bese ntambama nga5 ajake ejimini. Ngikho ngicabanga ukuthi kuyasibulala sport. I believe ukuthi maybe if there's a strategy that we were employing lesingasebenzi sesingabuya sibuke ukuthi manje ke singashintsha kanjani, but nje kutimisela egcineni kwakonke I believe ukuthi sitawuphumelela. Indzaba isala la kule FA nale management konke nje le administration ngale ndlela ke lokuselectwa ngayo lo coach lesihlanga ngicabanga ukuthi idzinga kubukeka. Next World Cup qualifiers for the national team will be against Angola next year in June. For Eswatini TV Sports, Fabiso Msonela, Mbabane. Masinyane bonkosi asibuke isimo selitulu sibahlole emakethe sitaqhubeka nehlelo. Hello, everyone. Asibize sinimukelisa kwamukela mbukeli nawusanza kusivulela lo mhla ehlelweni besivetile ukuthi isitaba esikhuluma tona tindzaba te-gender based violence nemaphoyisa. Ngekusho nje kwembiko wayo inhlangano i-UNFPA yemnyaka wa-2020 nge-gender based violence emaveni langu-7 in East and Southern Africa, about 20% people aged 15 to 24 years reported that they had experienced sexual violence. Lo mbiko uyochubeka nekuveta kokuthi bomake kanye nemantfombatana labakhubatekile are estimated to be up to 10 times more likely to experience a sexual violence. I'm joined by Sergeant Gcina Dlamini losuka emaphoyiseni luhlangothi olubuke tona tindzaba tekuhlukubeteka i-DCS domestic, luhlangothi lwaka-domestic khona emaphoyiseni. Kuva nje isithombe sokuthi ingabe ama-cases vele labawatholako anganani nje sebekise nje mhlambe kusukela kucala lo mnyaka kude kube kungumanje. Siyakhuluma nokuthi amaphoyisa-ke ayambambisa uhulumende ngekuzama nje ukunciphisa tona tinombolo tebantfu labahlukubetekako. Nje siyibonile ukuthi solo bachuba imikhankaso labayibambako emadolobheni akuleli, bacala khona emanzini e-bus rank, baya khona esiteki. Sitawufuna kuva ukuthi ngabe vele kuyabasita yini, vele kuyabasebentela lokuthi bayococisana naso sive kuve lokuthi kahle kahle isala kuphi. Asivusele nkosi, siyabonga ukuthi ube nathi lo mhla ekuseni kumbe kusiniketa nje isithombe sokuthi on a monthly basis njengaba vele mhlambe bangakhe nje abantu labavelako ehlangothini lwenu bethu batawubikela tindzaba leti tekuhlukubeteka nekuthi ingabe vele bayalitfola yini lolo sito lelibhekekile ukuthi balitfole. Cha, sesivuselene nawe, angivusele nembukeli ekhaya. Bantu bayeta emaphoyiseni kutobika lamacala aka domestic violence noma ngidawuthi la aka gender based violence. Nawungabuka nje kusukela kuJanuary tinombolo tinkulu kakhulu nawahlanganisa onke lamacala, because nawubuka i-gender based violence ifaka emacala amaningi. So nawabuka nje usukile lomnyaka kumbe ngiyofika enyangeni lengcile, over 4000 cases lekabhodiwe emaphoyiseni. Lapho ke sisakhuluma ngemacala abhodiwe, because sathi kahle ukuthi lamanye alamacala angawe ukhanze ukuthi akabhodeki ngetizathu letiningi. Ingabe kuba ngemacala la kanjani nje uma kusichazele ukuthi kuye kufike abantu labatawubhoda ini kahle kahle, kuba bomake, kuba bantfwana, kuba ngema young adults, kuba bobabe, ingabe ngitiphi nje tinhlobonhlobo nje temacala lenibhekane nawo? Nawubuka leti nombolo tethu, bomake vele solo bangilabahamba embili kulabetako botobhuta emacala. Tinombolo tabomake tinengi than tabobabe, and emacala lamaningi leketiwa labeta batowabhoda ngilawe physical violence, lawe kushayana. Then ke lalamanye sekayalandzela, njengoba sathi ukuthi umthetho we-sexual offences and domestic violence, i-SODV, ilethe lamanye emacala le phambilini bekungasiwo emacala emithethweni lebesinayo. Nyalo sekungemacala like bo emotional violence, so sekakhona nanawo lawo, but vele eta ngemuva ngale nombolo compared to labo physical violence, lamacala ekushayana. So na nanilandzelela nje Nkosi, bafika kini sekuphela mhlambe isikhathi lesinganani solo bahlukubeteka, solo bahleli nayo lendzaba, and kuyenteka ukuthi mhlambe umuntu etatobika kini bese kuthi ngekuhamba kwesikhathi mhlambe balanga phindze abuye futhi ato withdraw, athi hayi, sebalungisile mhlambe na partner wakhe, and niba nayo yini indlela nini ekulandzelela ukuthi hayi, so kona so withdrawile, but thine sifisela ukuthi silandzelele? Uthini nomthetho vele kulokho? Okay, behlukahlukene bantu, behlukahlukene. Labanye ngidawuthi kumbe ngilase bafundisekile ngalamacala abo gender based violence. Basheshe befike emaphoyiseni, labanye befika kusengekefiki nala kulesigaba sekuthi bagcine bathintsana ngetandla. Ukhandze ukuthi lesimo kumbe soyasibona ukuthi ungazi ukuthi sesibange kuyofika ngalapho, bese uyeta emaphoyiseni tocela ukuthi hey, ngiyacela seningikhulumiseni kumbe nababa kwami noma namakwami, asiboni ngasolinye, na ubukako lesimo singagcina sifikile lapha. Labanye ke uyukhandze ukuthi uta after isikhathi leside solo acale ashayo noma ahlukubeteka ngaleyo ndlela lahlukubeteka ngayo, bese after isikhathi leside sewuyeta emaphoyiseni. Ikakhulu bobabe nje, bobabe akuvamisi kwekuthi ithi icala le violence umkhandze ukuthi oyeta emaphoyiseni toyipota, uta after isikhathi leside. And now uthi uyahlalisana nabo, uyaxoxisana, njengoba nje besihamba sifika la kubantu nakule mishuco lebesinayo, siye bo bus rank lambabani nabomanzini. Naw uthi uyabeva labantu, ikakhulu labo babe banetizathu letiningi letibenta abangeti lemaphoyiseni lokutopota. So uyukhanzeka ukuthi uta lemaphoyiseni because kumbe lesimo sesikhulile kakhulu. Then ke kuphendvula lo mbuto wekuthi ngabe kuyenteka yini ukuthi bagcine beta atothi umuntu hayi, angisachubeki naleli cala, kuyenteka kakhulu. And nawukubuka kungilesinye sihlava lo lesigcine senta ukuthi sigcine sifika ekutheni lamacala enyuke kule ndlela lenyuke ngayo nyalo. Bayeta abantu bathi wavula emacala lamuhla, kuthi ngakusasa abuye athi hey, sesikhulumiseni, noma athi umndeni sewuhlangene wathi hayi, asingasachubeki naleli cala. And esikhathini lesiningi nawubabuka baye bete ukhanzeke ukuthi uyabona lokuthi lo muntu akusiso sifiso sakhe lokungachubeki naleli cala, kepha akachubeki ngekuthi kumbe sekune-influence yemndeni. Lo munye umuve athi sewubonela abantwana ukuthi hey, nangambopha batawuthini bantwana, sengibophe babo wabo. So kuba ngaleto tizathu leto. Kepha-ke umthetho wethu we-SODV ucishe uti-address some of lama challenges la ngikho lesinawo, because lese siye sikwende nje lekhathi lo muntu athi kumbe licala akasachubeki nalo, noma bathe niyambonibonisa lo ukuthi yini bungoti bayo ungachubeki naleli cala, vele ukhandze ukuthi uyema ukuthi asachubeki naleli cala. Siyahamba siyokhulumisana nebashushisi lekungibona labafaka lamacala etinkantolo. Kulesinye isikhathi sigcine sibona ukuthi no, noma angachubeki nalo leli cala, kepha-ke asimane sibathathe bobabili naloyo kumbe labaphathene kabi naye noma labahlukubetaka naye, sibamikise kumbe ku-magistrate ayowenda nakulabathi protection order. Protection order ngulenye ima-interventions leka-provide ngalo mthetho we-SODV, kwekuthi labantu labangaboni ngasolinye noma labahlukubetanako bangaya phambi kwa-magistrate ayobakhulumisa, bese at the end sewukhipha i-order letawuchaza ukuthi batawuhlalisana kanjani, lekungasiyo i-separation noma i-divorce. Batawuhle bangahlala nje ndzawonye noma bashadile, kepha nakuhlala kwabo khandze ukuthi sekuregulate ngale protection order ukuthi awusabhekeki ukuthi ukwende lokhu, ikakhulu kuyi-violence noma lokuhlukubeta lo muntu lohlala naye. Okay, no, iyevakala Nkosi. So ngifuna ukubodala ukuthi ke ingabe ithini mhlambe le procedure, ngiyafika nje kini ngitobika mhlambe ukuhlukubeteka mhlambe lengibhekene nako ekhaya. What is the first procedure? Niyangikhulumisa kucala yini, noma mhlambe niyamfuna ukumkhulumisa naye partner wami, noma vele nivele nilalele mina make lokhalako ukuthi hayi, baba kami uyangihlukubeta, wena naku nanaku nanaku nanaku. Sithini nje le steps kucala nje lekumele ukuthi sendiwe nje kulesimo lesikanjalo? Okay, kuya ngalesimo sale case leteto i-reporter lo muntu, kude nje i-approach lengathi isebenta in every case enidibana, kuya ngale case ukuthi iti presenta kanjani. Utawufika lomunye umuntu athi ngiyahlukubeteka ekhaya, achamuka kamuhle nje njengawe, athi ngiyahlukubeteka ekhaya, bese soyasilandzisa ukuthi kumbe kwendakalani ekhaya. Then sesiyabona ke ukuthi oh, kumbe kulesimo lesi sikuve nanawe lesikhathi usho ukuthi ngicela ningikhulumise nababa wakami, wenta nakho, wenta nakho, wenta nakho. Then ke siyayiprovide nayo le platform leyo ukuthi ningakhulumisana naloyo kumbe lophilisana naye. Kepha kulesinye isikhathi utawuta vele uthi ngidovula licala, kwendeke nako, lapho i-procedure ithi sikuvulela leyo cala, siyali-investigate noma siyaliphenya njengalamanye amacala. Kulesi sikhathi ungeta vele ukhandze ukuthi noma ushayiwe, siyakubona nathi ulimele, ufike uthi ngidopota naye indzaba naye, ngicela kukhulunyiswa nababa wakami noma naloyo lengithandzana naye noma nabhuti wami, because nasikhuluma nge-domestic violence sikhuluma nge-violence yabo bonke abantu labaku-domestic relationship. Uyayichaza ke lo mthetho we-domestic relationship ukuthi yini lengafaka ekhathi, even netihlobo takho kumbe ngekhona loyo kumbe lesenilimatene naye, siyakubona ukuthi ulimele, kepha udala kithi uthi ngicela kukhulumisana naye. Sawuqala sente lama procedures vele kufuna siwende kuze nanawe usitakale, uye nasetibhedlela. Sithole bo medical report, sithole bonke lobufakazi lesingabudzinga should udecide ukuthi licala siyachubeka nalo. Then sikwende konke lokho, then ke sesingase sesiyakuva ukuthi uthini, but nakhona kufuna lokho lokukhulumako nathi sikwende in line to lo mthetho ukuthi uthini. Okay. So ngifuna ukubuta indzaba yema false accusations, ukuthi kuye kwentekeni ukuthi mhlawumbe siye sikubone kwenteka lokhu kuma rape cases, ukuthi umfu nje acambe amanga ukuthi izibani mhlawumbe partner wakhe umhlukubetekile, umhlukubetekile ngekwelicansi. Niyakubona ngalana ka domestic violence ukuthi nje umfu afike nje atone false accusation ukuthi partner wakhe akamphathi kahle, uyamhlukubeta? Kuba khona nivele lokuthi bamfu nje bafike vele nje batocambele emanga lomunye umuntu? Kuncane kakhulu ukuthi umuntu angafike athi partner wakhe uyamhlukubeta abe angamhlukubeti, but ngala ka sexual ake abakhona ema cases lapho khona upon investigation sigcine sithola ukuthi ku Kungemanga. Yebo, akusiwo iqiniso, kumbe ngisho kanjalo, but nje ngala ka kalamanye ama types of violence nje bo physical kuncane. Lokunye ke lokhu khanzeke ukuthi ngeke ngithi kungemanga, kuka maintenance, lapho khona ukhanzeke ukuthi uta make noma babe utokhala ngekuthi loyo leka laba nemntwana naye kumbe akam maintain umntwana. Ukhanze ukuthi naniphenya nikhanza ukuthi kumbe uyam-maintain, maybe not ngale ndlela leka expecte ngaye. Lo ngeke ngithi kungemanga, but ukhanza ukuthi ikhona le maintenance, but ayikho as per i-expectation yaloyo lodile. Sibese sesiyayikhulumisa nayo leyo, sisebenzisana netinhlangothi lesisebenzisana nato, lofaka ekhatsi bo-social welfare, bese nasetinkantolo igcine ifika, sigcine sikhona lokuthi siyipolishe kahle ilunge. Okay. So ngifuna ukubuta, uthinze indzaba yabo babe, ukuthi nabo bobabe bayakhala ukuthi nanisavakashela, nanisendela imishuco yekukhulumisana nje nesive kulama bus rank, nanisendela ama campaigns, uvetile nkosi ukuthi bayakhala nabo ukuthi sekunakwa kakhulu abomake, sekunemalanga kakhulu abomake, bona kwangathi sebabekwele eceleni. Ingabe vele mhlawumbe lizinga nje labo lekuvela emahhovisini enu likanjani, nokuva ukuthi nibamukela kanjani nkosi, ngoba vele tikhona tinkhulumo nangaphandle kokuthi bobabe vele nabayopota tindzaba tekuhlukubeteka, kuba khona loko nje kubabukela phansi noma kubahleka, kubabona nje ukuthi hawu, kepha songazothi utopota leyo ndzaba leyo. Ingabe vele mhlawumbe amaqiniso namanga aleyo ndzaba ithini? Niyakhona ukubamukela kahle, nibaside kahle, nibanikete lusito lolufanele? Cha, bayakhala bobabe, bakhala ngalokunengi nasikhuluma leti ndzaba te-gender based violence. Lokunye labakhala ngako nje, bakhala ngekuthi kiwo onke le letingcoco lesiba nato nema-campaigns asiba involve bobabe. Bathi it's all about women nebantwana. Nabo labantwana bathi we focus more on the girl child. So siyabeva because vele nasiyale kibo sisuke sifuna kuyobeva lokuthi kwentakalani, and sisatawuba nayo nema-campaigns nemibuthano lapho khona sitawuhlalisana nabo babe, sive ukuthi vele konakelephi, because bayakhala, ngeke ze siku-ignore loko, sivale tindlebe, kanti bayakhuluma lokuthi sifika lana because thina sibobabe asilaleleki. Bayasho ke ukuthi emaphoyiseni bayefika, ukhanzeke ukuthi abevakali noma kuba khona laba bahlekako, kepha ke siye sithi na ufika lemaphoyiseni ungibabe unale kuwesaba lokho, fika nje, na ufika la reception ungubabe, ungabe uyiteka lendzaba yakho la reception, because e reception vele utawukhanza ukuthi kunawe lo lonke ihlobo lwemaphoyisa nebantu nje labatopota emacala, so even le privacy yakho iyahlukubeteka lokuthi indzaba yakho uyiteke la e-reception. Na ufika nje ungibabe vele usho ukuthi ngicela kubonana hlangothi la domestic violence, batokuthatha bakumikise ngale ka domestic violence, la utawukhanza khona lamaphoyisa lekaceceshekile ngaleti ndzaba leti, and lapho ngeke kuze kwenteke ukuthi bakuhleke ngalapho. But vena utawuqhamuka la reception, angisho ukuthi babahleka, angathi, but basho njalo bona. So na utawuqhamuka la reception ufike uyiteke khona lendzaba, kumbe ungatifaka kumbe kuleyo risk ukuthi ugcine uhlekwa, ungahlekwa nangulamaphoyisa kuphela, nalabantu labakhona la reception, because solo bakhona labantu labangafuni ukuku-understanda kwekuthi nemadoda ayahlukubeteka. So indoda nje nayitika indzaba ukuthi iyahlukubeteka, baye bakhanze. Ngazuthi yinto lengazange sebayibone. Labanye vele bangakuhleka nawe ukuthi le abuse into kanjani, wakhanza ukuthi lo munye umuntu useyimenta uyahleka lo lapha e-reception. So kukahle ukuthi uye ka domestic violence lapho khona utawungena ube wedvwana la office, ukhona ekhulumisana namaphoyisa uwedvwana, ne privacy yakho ihlonipheke. So uyakhona yini babe kucela ukuthi ucela mhlambe kukhulunyiswa i-female noma i-male officer, nakhona kube nje babe nespace sabo lapha ngalokuthi vele kumele akhululeke, kumcwele ukuthi akhululeke? Ngabe niyakwenta yini lokho emaphoyiseni, lokuthi vele lakucela kobabe mhlambe niyakhona kumsita? Yes, bobabe vele esikhathini esiningi lesengikunothisile nabefika baye bayisho noma bayicele indlela yokuthi bafuna le ngcoco sikhulumisane njani nabo. Lo mnye nje uthi angena abe asho, noma lo sengangena sisela ngaphandle, basam-attenda la ngaphandle, batomngenisa, asho ukuthi ngicela kubonana nababe sibe sobabili. Lo munye athi ngicela kubonana namake but angibabe sibe sobabili. Lo munye athi ngicela nje maphoyisa nonke niphelele nibe la ngekhathi nitova lenzaba yami. So siyakulalela lokho, siyahlonipha futhi ukuthi lo muntu ucela ini, because ngeke usite lokungamlaleli, because at the end utawukhanza ukuthi asakhulumi le kakuteli, ukhanza ukuthi sesiyayiluza leyo case kanjalo. Bavame kubika ini bona nje baba? Mhlambe lokuhlukubeteka kuyakufanana nangala bomake, ukuthi hayi, makwakami uyangishaya, mhlambe ngikhulumisa ngemagama lakabi, noma mhlambe kuba ngilokunye nje kuhlukubeteka, mhlambe ngokuthi ufuna imali kakhulu, uyamhlukubeta, udemanda, unema demands lamaningi, kuba yini kahle kahle mhlambe labo lokho labaye bakubike nje bobaba? I-verbal abuse kakhulu lepotwa bobabe. Beta batopota lamacala ukuthi make uyangihlukubeta, ukhuluma emagama lekakabi. Esikhathini esiningi ukhanze ukuthi kusukela kito letindzaba tabo maintenance netindzaba tetimali emakhaya ukuthi tiphatheka kanjani, then ukhanze ukuthi seyiyahamba igcina ifika la ekutheni kumbe seyi-verbal. Yes, akhona ema cases lapho khona ukhanza ukuthi bayashaywa bobabe, but nje ikakhulu ngila ka verbal noma ngidawuthi la emotional. Okay. So ngifuna ukubuta nje ukuthi I think uvedile ekucaleni kokuthi ama cases nje kusukela nga January kodwa kube ngu last month abe ngu 4000. Kulawa ama cases lawo bakhona vele lokhanze ukuthi mhlambe babe sebathatha impilo tabo ngesizathu sekuthi basuke sebacinzeteleke kakhulu, abasakhoni, sebathatha impilo yabo, sebacommit i-suicide. Niyabona lawo ma cases lawo anyuka eba inkinga? Yes, akhona ama cases e suicide enyukile nawo, enyukile, although kumbe kule statistics sami ngeke ngiwacompare na last year, but nje ama suicides akhona enyukile, and onke nawuthi uthi uyaphenya ukhanza ukuthi are related to lama issues esikhuluma ngawo abo gender based violence nabo domestic violence. So yes, kuyefika lapho kulesi sikhathi ukhanze ukuthi ugcina lo muntu uyabulala before atibulale nanaye. So akhona lawo ma cases la ngilamanje la siconcernako singemaphoyisa ka domestic violence, and ngilokunye lesithi sifuna kuyokuthola lekulabantu, because njengoba ngishilo nje ngithi bayakhala bobabe vele bakhala ngokuthi bona kude lo balalelako. So at the end bagcina sebathi hayi no, angithatha impilo, noma ngithatha yakhe bese ngithatha le yami, noma agcina athatha le yakhe yedvana. So njengoba ushilo nje nkosi ukuthi vele so ninale mishuco, nivakashela amadolobha lahlukahlukene, nacala kaManzini naye neTembabane naye eSiteki. So nanicocisana nje naso sive, sithini kahle kahle, sithi singancoba kanjani lena ndzaba? Kukhona yini mhlawumbe imibono, imivo labayivetako nesakhulumisana nabo? Sive sita nemibono leminingi, sita nemibono leminingi. Sengushilo nje yokuqala lo ukhulunywa bobabe ukuthi bacela kuba part and parcel to le lemisebenzi lesiyendako lekhulumisa leti ndzaba leti. Lokunye bakhala ngalama forums kanjena naye lesinayo nyalo lokuthi asifikele kubantu bafundziseke ngale gender based violence, because na ufunza nje lemithetho lesinayo, ikakhulu le ekhulumisana indzaba tabo gender based violence, i-SODV, sengilomthetho webantwana, sengumthetho we-human trafficking. Na uyifunza lemithetho nawe nje, na ungayifunza nyalo nasiphuma la, kukhona lo hambe ukuthole kulomthetho ukuthi yathi naku bengikwenda nanami, but bengingakwadi ukuthi kulicala, uyabona? So. Kumcoka ukuthi sigcine sifika lebantu, siyokhulumisana nabo, sibafundzise nangale mithetho, sibafundzise nalabo gender based violence, because lokunye ukhandza ukuthi kunanange ama norms nje e-society lesikhule ngawo, sikwati thina, kani nyalo na uthi usoyakubuka kulesikhathi samanje, ngilokunye lokhandza ukuthi kugcine kuperpetrate nale violence. So kumcoka ukuthi sikuraise kubantu ukuthi no, loku i-misconception nje lebe isolo ikhona, otherwise akafanele kube kanjena, so that indawo khona ukuthi niphilisane emakhaya. So ngilokunye ke labakushoko labantu ukuthi asifike lemimangweni, sikhulumisane nabo. Then kwesithathu, lokunye labakushoko, bathi bayacela ukuthi sibabophe labantu labenta lamacala e-gender based violence. Bayacela ukuthi sibabophe, kangangoba sike sayiveta nakibo le ukuthi abantu bayacisha emacala. Khwanje umele waze wathi noma alicisha licala, chubekani nimbophe, nimbophe noma licishile licala, uyabona. So bayakhala nangaloko lo ukuthi beva ngazi ukuthi labanye abantu asibabophi, kanti ukhandza ukuthi sidibana naye ingcinamba leti njengaleti lengicedza kudisho. So mhlambe kwagcina nje, Nkosi, ngifuna ukuva lokuthi vele ngoba solo sizama kusita, sifuna kusita sonke, ukuthi mangabe ngisihlobo nje, mhlambe nje ngingani, ngiyabona lokuthi isihlobo sami siyahlukubeteka, ngenda njani? Ngihamba ngiyobika? Ngeke sengimfake engotini lona ukuthi hhayi sewutshile bambona ukuthi ngiyakushaya, nani nani? Ingabe niyihandlisha kanjani nje i-matter kanjalo? Cha, siyakukhuthata lokho, siyakukhuthata, kani nawo lo mthetho uyakhuluma ngako lo ukuthi nangabe uyati le violence, i-report, noma ngawuvile ngayo, noma ngawe uyayisola ukuthi ingaba khona i-violence lapha, because nawubuka nje ema signs e gender based violence akhona and siyawabona even in the workplace. Kunaye nje colleague wakho losebenza naye, uyambona lokuthi lo muntu lona there should be something lendakalako ekhaya, but noma ngaba akakucoceli, i-gender based violence uyayibona. Lo munye lesa sikhathi uyachamuka sekane kulimala, ema injuries la ngakhona kwa explain, sewuthi kumbe uwembhedzeni noma ushayise i-wardrobe, but bathi uyabuka le wardrobe mos ihlala ikhona le ndlini, imshayise njani this time? So letinto ugcina utilandzelela, utibona ukuthi ungaze uthi khona lokukhona lapha. Siye sikhuthate lokuthi wota lemaphoyiseni utokubika, ukubike ngendlela yokuthi kumbe usineta le information ukuthi sicela senisihlolele lapha ukuthi kwentakalani lapha. Nathi ngeke sichamuke sesisho ukuthi yeyi, kufike lulu lana, wathi sitawutiphenyela nje thine, sikubite nawe, sikhulumisane nawe, si-involve kumbe bo-social lesisebenzisana nabo psychologist, kumbe sigcine siyithola le ndzaba ukuthi kwentakalani. But nje le ngifuna kukuveta ngilokuthi lo mthetho uphindze ukwente kube licala lokuthi wati ngale violence but ungayireport. So siyakucela lokho ukuthi nakhona lokwatiko nangesihlobo sakho noma ngumngani noma losebenzisana nakho, ude utosiluma indlela. No, kuyavakala, sibonga kakhulu, Nkosi. Mbukeli, sewutivele ukuthi uma ngabe khona isihlobo sakho noma-ke mhlambe leyo colleague losola kwangathi mhlawumbe yahlukubeteka, vela khona emaphoyiseni. Sitawuzama kuncibisa tona tinombolo tebantfu lokho ukuthi sebayahlukubeteka. Sibahlote makethe, sidabe sophetha hlelo. Eswatini Lifestyle is all about inspiration, drive, and swag. Eswatini Lifestyle is informative and fun while covering all aspects of life, be it people, places, and trends in the kingdom of Eswatini. We got you covered. The focus is on the quality of life. Eswatini Lifestyle will spark your interest. Catch Eswatini Lifestyle every Friday at 7:30 p.m. on Eswatini TV, Sibuko Semaswati. Let me tell you about my crush. Ngenzane inhlitiyo yami embi kwakho njengedance. Nkondlo yesiSwati. It is 3 in the afternoon. We are back in the living. For men are so kind towards creation more than they even were to their own creator. I am the greatest of this generation. They'll be calling me the girl who made poetry look cool, yo. Cool. Mbukeli, imizuzu lemibili sishaya insimbi yesiphohlongo, awusazivele siyalaphetha hlelo lethu. Thank you for joining us this morning. Kanti ngiyawusanza kusivulela, ungakhona ukubukela hlelo lethu ku-YouTube, Eswatini TV. Nisale.